Lo mkhanelwa uye wabethwa kanobomi ngabahlali emva kokuhlasela utitshalakazi ngethuba eseholweni nabafundi besisikolo. Ingxelo zithi lo mkhanelwa uye wangena ngechova kwiholo yesisikolo enxibe ibhalaklava. Uye wabizela ixhoba phandle ze kwaqala ingxabano. Emva kwemizuzu lo mkhanelwa uye wahlaba lo titshalakazi amatyeli leqela. Kodwa ngelishwa khange abe nathuba lokubaleka ingqumbo yabahlali. Kungunje mkhanelwa naye usesibhedlele. According to information available at this stage, a 47-year-old teacher was allegedly stabbed by a 63-year-old suspect, which is also a teacher from a different school. I can also confirm that both the suspect as well as the victim in this case are still admitted in hospital and receiving medical treatment. Imanyano lotishala kweli yakhalazela kakhulu ukhuseleko lotishala ezikolweni. As far as 2008, there were many reports that were released saying that the South African schools have the worst security system ever. And when we continue to witness such incidents, we really get disappointed, but also shocked and frustrated that it was administered by a colleague to another colleague, especially because it was a man who saw it fit to use his useless power to insult a woman at the workplace. Isithili sezemfundo kweli mnumzana Elijah Mhlanga uthi zonke ibhodi ezilawula izikolo kweli zinekomiti ezinoxanduva lokuqinisekisa ukhuseleko ezikolweni.